La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi, peue nyang tapeunafi, peue nyang taisbat. Jadi, la ilaha illallah nyan na lhèe boh martabat. Martabat mubtadi nyan adalah nyang tapeunafi ma'bud bihaq. Hana nyang ma'bud bihaq, nyang diseubahkan nyang beunar. Nyang iseumah dum lé ureuëng inoe. Nyang dijadikan sebagai Tuhan dum sigoe. Tapi hana beunar, hana bihaqin. Ya, karena makna beunar kan lafdzun mutabiqun lil haq. Makna beunar bahwa muwafiqun lil waqi'. Ma yuwafiqul waqi' nyang kheun beunar. Sesuai dengan peue nyang keujadian. Haba tanyoe sesuai ngon keujadian nyang kheun beunar. Ya, jadi, meunyoe tingkat mutawasit nyan la maqsuda, nyang tapeunafi hana nyang ditujukan kecuali Allah. Meunyoe ka tingkat muntahi nyan, nyan la maujuda illallah. Jadi, tidak ada yang maujud, arti jih hana nyang maujud nyang hakiki kecuali Allah. Pih nyan bèk peugah-peugah droe ladôm galak, galak geujeuet keu muntahi nyan. Dan geumeurateb ka la ilaha, hana nyang maujud kecuali Allah, lôn-lôn pih tan, nyang na tok Allah teuh. Nyan bèk ék keudroe nyan, geupeuék keudroe lé Allah. Itanyoe mantong tugaih la ma'buda bihaqqin. Jadi, hana Tuhan nyang diseumbah nyang beunar, arti jih, nyang tapeunafi, tapeugah hana. Kon tapeunafi nyang hak droe. Meunyoe peunafi, hana tapeunafi ata nyang ka teujadi. Karena al-waqi' la yartafi', ata nyang ka teujadi hana tapeunafi. Padahai kiban tapeunafi bahwa hana Tuhan nyang patong nyan, ka iseumah lé ureuëng, hana peue nyan, ka iseumah lé. Jadi, nyang tapeugah hana lé geutanyoe bahwa nyang haqqin, la ma'buda bihaqqin, hana nyang diseumah nyang beunar. Nyang iseumah nyang hana beunar dum sigoe. Ha? Hana nyang diseumah nyang beunar. Nyan nyang hana. Jadi, peugah hana ata hana, nyan hana peue. Nyang bèk tajak peunafi lé geutanyoe, peue tapeunafi geutanyoe hana tugaih. Peue cit makna peunafi nyan? Peugah ata nyang hana, peugah hana. Meunyoe ata nyang hana tajak peunafi, salah. Keupeue tapeunafi ata nyang hana? Ata hana tajak peunafi lé geutanyoe. Jadi nyang beutôi nyan kon tajak peunafi lé geutanyoe. Tajak peugah hana ata nyang hana. Peugah hana ata nyang hana, nyan beutôi bahasa. Hai ata hana tapeugah hana. Jadi makna la ilaha illallah, ata nyang diseumah nyang seubeuna-beuna hana, peugah hana, keucuali nyang na ma'bud bihaq Allah. Jadi nyang tapeuseubut ma'bud bihaqqin Allah. Maka inan kon tapeunafi, meunyoe peunafi kon tapeuhana lé geutanyoe. Nyoe kon peuhana, sabab meunyoe tapeuhana ata hana salah. Nyang beutôi tapeuhana ata na. Ata na tapeuhana, nyan nyang beutôi. Teutapi peue cit inan kon tapeuhana ata hana, tapi ata hana peugah hana, nyan bahasa nyang beutôi.